Concerto di Gianluca Grignani Ha capito chi è? Manco io lo sapevo Perché non lo so, già appena sono arrivato con sta faccia è uscito come per di nuovo faccio vedere io Ma non ha detto? Ma mi ha pensato che è più grande Ma lo sa che sta suonando a Roma questo? Ma che è sto astio? Vai vai Ma che è fai vai? Vuole manna via? No, io rimanevo Tranquillo? Guarda che non va a finire male stasera Ma non c'è da non va a finire male Eccolo, eccolo, zitto, zitto, zitto Se c'ha tutto questo Mi sbagli la faccia Mi fa un po' di strada Grignani se non ti va di cantare Non ci va niente Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti